Hey yo tout le monde, c'est Service, on se trouve sur Genshin Impact. Genshin Impact, donc vous avez vu, c'est mon avatar, c'est sur PC. Je joue avec une manette, j'ai changé la touche pour changer avec manette pour me faciliter la tâche. Donc voilà. Ici, ce qu'on va faire, c'est... Mais attendez. Ok, j'ai des petites touches à régler avant, ça vous dérange pas. J'ai des touches à... des commandes à régler. Attaque normale, ouais. Ah, confirmer, annuler. Non. Voilà. Euh... Oui, non. Ah, fuck, oui, c'est... Fuck, c'est vrai que c'est rond pour confirmer. Voilà. Voilà. Comme ça, c'est bon. Voilà. X, c'est mon trait. Bon, je suis sur la version PC, donc c'est normal que vous voyez que je peux accéder à la boutique. Voilà. Donc voilà, vous avez remarqué aussi en haut à gauche, maintenant mes astrions diminuent avec le temps. C'est très bien, je trouve. Et voilà. Là aujourd'hui, vu que j'ai des petits trucs à faire, donc là en vrai j'ai la quête de Kokomi que j'allais faire déjà en vidéo, pas la sortir tout de suite mais en vidéo, et après j'ai les escapades. Je compte les sortir plus tard, ne vous inquiétez pas. Parce que en vrai là ce qui va se passer après, c'est qu'il va y avoir un live, donc à l'heure où je vous parle, que je tourne cette vidéo, je vais faire un live à propos d'un jeu. Et je vais tout vous dire à propos de ce live, ne vous inquiétez pas. Bon, là on va débloquer la quête de Kokomi. Tout d'abord, je cherche un truc mon téléphone, merci. Alors que je vous parle, un truc, The Benign Nine, je ne l'ai pas encore tourné. Et normalement, la vidéo de Solo Leveling, j'avais dit qu'il devait sortir ce lundi qui est passé, mais elle n'est pas sortie parce que j'ai complètement oublié parce que j'ai fermé Genshin. Elle est sortie le lundi qui va arriver. En vrai, non, c'est pas la peine que je vous dise ça, parce que non, cette vidéo-là plus tard, et Solo Leveling serait déjà sorti en vrai. Attendez, je vais simplement prendre une photo, comme ça j'ai la miniature, comme ça j'ai le titre et les noms, comme si je veux vite modifier des trucs. Ouais, ça prend pas des heures. Je suis toujours comme ça à prendre vite une photo du truc parce que c'est un peu saoulant. Voilà, je fais ça. Je regarde simplement 2 minutes si elle est bien prise. Voilà. Bon. En vrai, clairement, je vais mettre Genshin pas histoire de Sogonomiya Kokomi, ou plutôt Kokomi. Je sais pas comment. Récupérer, je récupère 8 secondes et on va faire ça quête. Ce qui s'est passé sur Genshin, j'ai un peu avancé pour les étoiles. Pour les étoiles, pour les trucs de pêche, je veux dire. J'ai normalement aujourd'hui, ce que je vais faire, mais sur le PS4, je vais farmer pour les épées. Pour info, alors l'événement est déjà sorti et j'ai déjà l'épée poisson. Elle est où? Elle est là et elle est bientôt maxée en vrai. En vrai, là, ce qui me reste à avoir, c'est ça. Et je peux facilement les avoir, ne vous inquiétez pas, ça c'est pas une inquiétude. Je me suis chopé comme arme 5 étoiles l'Atlas de la voûte d'Azur, encore des armes DPS, j'ai que ça. Je me demande qu'il n'y a pas des armes 5 étoiles de soutien. Par contre, j'ai presque plus de cristaux, parce que j'ai remarqué. Je vais être dans la merde. Je vais équiper des armes pour eux, comme ça ils perdent leurs armes une étoile. Euh... Oui, puis normalement aujourd'hui je vais pas rester trop longtemps parce pour raison que la manette commence à me faire n'importe quoi. Pour raison que Ningguang, je vais la, je vais la couronner et là je commence à la monter. Oui, je pourrais pas monter ça, mais voilà, il me faut 70 livres comme ça et vu qu'on est jeudi aujourd'hui, je compte en former une grande partie aujourd'hui.
En parlant. Je viens à 160, c'est bon. On va faire la quête de Kokomi d'abord. We're way behind schedule. La petite histoire de Kokomi. This should be where Kokomi said to meet her. Do you still remember this place? Paimon remembers we came by here last time we visited Watatsumi Island. That was back when you did your stint as captain of Swordfish too. Paimon's curious whether the resistance troops still remember you. Things on the island must have changed a lot since then. Oh, shall we take a look around? C'est vrai que dans l'histoire, on était capitaine de l'espadon l'espadon 2. If the enemy outnumbers you, seek their weakness and exploit it. If you outnumber the enemy, seek unequivocal domination and crush them. Attends. Marauders on the waterfront are supplied by sea. Burning their ships is the path to success. Est-ce que j'ai mis en anglais sur le PC? Parce que c'est pas la voix de... J'ai l'impression que c'est pas la voix de Garou. General Goro, sir, do you have a verdict? More or less. From the directives left behind by Her Excellency, we can surmise that a Fatui ship is moored nearby. This explains their aggressive posture. We could split into two teams, one to draw their attention, and the other to circle around behind enemy lines and set fire to their ship. They'd have nowhere to run. Then again, Madame Kokomi made clear that we are not to split up without sufficient forces. We'd risk being picked off one by one until our whole line of defense disintegrated. Sir, shall I send for reinforcements? I doubt there's time. Based on their movements, they'd likely be gone before our troops arrived. Her Excellency's directives also stipulate that we should wait in ambush and avoid making the first move. Since we lack sufficient troops, I don't think we can afford to engage the enemy at this time. Sir, we're just gonna stand by and watch them leave? Surely there must be another way. Her Excellency's directives also state help may arrive when all seems lost. As for where this help is supposed to come from, Hey, Goro! What are you guys up Et to? moi j'arrive comme ça. Captain, you've returned to Watatsumi Island. On est là pour donner un coup That's de great! main. Her Excellency's directives are as reliable as ever. You've arrived just in time. Recently, the remnants of the Fatui forces have been unusually active. We've been monitoring their movements, waiting in ambush here. Unfortunately, we don't have the manpower to split into two teams. Can we ask you to keep them occupied? Hard to say no when it's the Fatui. Whatever they're planning, we won't let them get away with it. Good. There's not a moment to lose. We'll go behind enemy lines and sabotage their ship. Let's meet back here afterward. Watch yourselves. We'll be back shortly. Seems like the Resistance still remembers us. Come on, let's help them get this situation under control. Ouais, par contre, attends, première chose, c'est pas pour être méchant, mais... Ouais, voilà. Voilà, bon, on reprend la suite un peu de nos aventures. 休んでいいのでしょうか？ Pourquoi? Pour raison. En vrai, ce qui s'est passé, c'est que la voix en anglais ne sait pas. En vrai, j'ai oublié que j'avais mis la voix en anglais sur le PC, et non en japonais, parce que je comptais pas trop jouer sur le PC, sauf pour accéder à la boutique. Donc voilà. J'ai un compte belge, donc pour accéder à la boutique, voilà. Ce qui s'est passé, c'est que maintenant, vu que PS Remote n'est plus disponible sur PC pour la mise à jour Windows 10, que je ne peux plus l'utiliser, donc j'ai décidé de tourner Genshin Impact sur PC avec Streamlabs OBS. Le problème, c'est que c'était pas en anglais, ça a pris 40 minutes, quasi 30, 45, dans les 40 minutes, pour que je vous mette l'audio, la langue en japonais, parce que je voulais la mettre en japonais. Par contre, c'est pas pour être méchant, mais voilà, on va abaisser le volume parce que だぞ。この音量でいいのか？ちゃんと聞こえるよな。 le dialogue. だぞ。この音量でいいのか？ Et voilà. Ce qui va se passer, c'est que cet épisode-là sera le seul où vous allez voir avec un filigrane, parce que j'ai coupé la partie pour vous couper le passage où vous devez attendre pour le chargement. J'ai coupé ce passage-là, et bien entendu, vous aurez que la partie du début où on rencontre Garou qui parle en anglais, là non, c'est qu'en japonais. とても好きです。
Oui, bon, maintenant je vais aller là-bas. Et je joue sur manette, bien entendu. Vous avez sûrement remarqué les touches, les trucs flèche d'eau et tout ça. Je ne sais pas ce que je crois que peut-être que mon avatar. Attendez. Oui, mon avatar ne bloque pas tout, mais vous avez vu en gros les touches. C'est pas des trucs de clavier. Attends, parce que l'autre là-bas derrière en feu. Hein. Voilà, celui en feu. Oh putain, le mec là il me casse les couilles. Là. Ok, les voix des fois dessus, je les avais jamais entendues en vrai. Bon, le problème c'est que moi je vais m'occuper vite de l'eau en premier. Voilà. Et là, Garou. Attendez, j'entends la voix de Garou. お前がいなかったら Oui あいつらを逃すところだった。 Des qui de My Hero Academia. C'est bien la voix de Garou, je l'ai sur la PS4. その手にあるのがココミの虎の巻なのか？どれどれ。うわ、こんなに分厚いのか？実はこれはまだ一部でしかない。あと5冊もある。 Kokomi, 三宮 je 様 lui mets 5 volumes à あ la らゆる petite 状況 soldat. に応じた戦略を考えている。それにこれらは常備用の虎の巻だ。少し多いのも仕方ないこと。この虎の巻のおかげで俺たちはあらゆる複雑な状況に対応できている。こんなにたくさんの策、どんだけ時間をかけて書いたんだ。あらゆる状況に対応できるようにするなんて考えただけで Ah, c'est pour ça qu'on va voir Kokomi, c'est ça. C'est ça. 隊長、今回せっかく渡積島に戻ってきたんですし、もう一度メカジキ2番隊の指揮を取りませんか？僕たちみんな隊長に戻ってきてほしいと思っているんです。今は平和な時期ですので、隊の数を減らして民の暮らしを手伝う必要があると三宮様はおっしゃっていました。約半分の兵士は特別行動隊の編成を維持し、各小隊の支援をしています。そしてもう半分は見回り、建造、農業などの作業を行っています。ただ先日、昔の同僚が家なんか建てるよりも前線で戦っていたいと文句を言っていたので、タイへの復帰を望んでいるようです。抵抗軍のみんなは相変わらずだな。 C'est bizarre de jouer sur PC alors que sur télé, je le voyais plus comme オイラたちがここに来たのはココミが祝賀会に誘ってくれたからなんだ。ゴロ、ココミがどこにいるか知ってるか？ Gorou. 三宮様なら今は多分ボーロー村にいる。あそこで何かあったらしい。三宮様が直々に対処しているそうだ。俺たちもそろそろ離れよう。そうだ、もし道中で兵士たちを見かけたら注意深く観察しておいてくれ。近頃兵士たちに落ち着きがない。なぜかは知らないが、その理由を俺に話したくないようだ。昔はみんな悩みがあれば俺に言っていたのに、なんであんなコソコソと。何か厄介なことがあったのかもしれない。心配だ。そうだな。オイラたちも抵抗軍の兵士たちと話がしたかったんだ。出発しようぜ、旅人。 Et voilà le début de l'acte 1 de Kokomi. Son histoire, bon.
Par contre, je m'excuse d'avance, ce sera le seul que vous aurez un filigrane, il va vous gâcher un peu la vue, je m'en excuse. Ah, par contre, ici. Parce que, en vrai, attendez. Je viens de penser là, je viens de récupérer ça. Parce que j'ai jamais trop fait. Voilà. Mon stade, j'ai tout. Ça, j'ai rien à dire. Lui, il m'en manque plus que 4. Il faudrait que j'aille voir c'est où. Mais par contre, Inazuma. Ah ouais, Inazuma, il me reste plus que 4 aussi. Est-ce que j'ai. Oui, ça, c'est le sanctuaire. Est-ce que j'ai. Oh, mais j'ai pas la. Le lieu de la Raiden Shogun, c'est quoi? Cité d'Inazuma. Mais c'est ça la cité d'Inazuma, je voulais. Est-ce que c'était avec la statue et tout ça? Voilà. Voilà. 運動はあなたはメカジキ2番隊の隊長。 Oui, c'est あ moi. なたのことは知っていますよ。あなたのおかげで今の渡積島の平和があるんです。 Ouais, pour自分はメカジキ2番隊の隊員ではありませんが、当時タタラスナにいた時、 Attends, あなたをお見かけしたことがあります。 Je crois que c'était où t'avais le 両軍 petit が champ de 対 bataille avec 峙する ça. 中、人前皮膚で何人もの幕府武士と戦っていましたよね。かっこよかったです。何か Il est 伝 vraiment- えることは何でもお手伝いします。皆さんの落ち着きがない。確かに自分も感じていました。多分まだ戦争の影響が尾を引いているのでしょう。戦場では犠牲になる可能性が常にあったので、皆さんすごく気を張っていましたし、そんな状況下で戦争がいきなり終わったため、皆さんどうやって普通の生活に戻ったらいいのかわからないんですよ。ですの Ouais, で c'est vrai que 心配しな là, くても je suis 大丈夫 d'accord, です。 je suis d'accord avec 少し時 lui. 間が経てば皆さん良くなると思いま Mais す genre, よ on。peut faire la fête en それ以外だと自分には心当たりがありません。ですが三五宮様がいる以上、渡積島に危険はないと自分はそう信じています。それに今はあなたも戻ってきましたので、より安全かと。何か必要なことがあればいつでも自分におっしゃってください。すごく親切な人だったな。他の人にも聞いてみよう。 Le truc que je peux comprendre, c'est que vu que dans une bataille, la guerre est finie, alors qu'ils étaient toujours en guerre et là la guerre est finie tout d'un coup, je peux comprendre que maintenant ils se demandent. Il faut du temps pour qu'ils s'habituent par contre. C'est beau. 平和最高だ。なんだか見慣れた顔がどこかで見たような。誰だったか思いJ'arrive pas même. だが敵じゃないようだな。何か用か。 Attends, hein? Mais j'imagine que vous ne faites pas partie de l'armée de la Shogun. Non, mais j'aimerais bien. Raiden, c'est ma waifu. J'attends son retour. J'en donne dire que tout le monde était un peu intense d'un. みんなに落ち着きがない？そうか？全然そうは感じなかったが。普段から他人と会話をするのが好きじゃないからかもな。俺からすりゃ、あいつらはいつも騒がしいからさ。On a invoqué juste un せっ silence. かくの平和なんだ。ちゃんと味わっておかないと。ここで日向ぼっこして海風に吹かれる。俺のやるべきことはそれだけさ。悪いな。お前たちの質問に答えられなくて。三五宮様に聞いてみるといい。あの人なら何でも知ってる。うわー、もう眠っちゃいそうだぞ。これ以上邪魔するのはやめとこう。他の人に聞こうぜ。 Par contre, d'habitude, le voyageur, on a un doubleur pour la voix du voyageur, mais on l'entend quasi jamais parler lui-même. ついていきます。 Comme, en vrai, je me demande si les créateurs de Genshin Impact, c'est pas Destiny, c'est pas pour être méchant, mais Destiny 1, notre personnage n'a jamais parlé. Dans le 2, il ne parle jamais, il a commencé à parler, et vraiment à parler, qu'on lui a mis une voix, une personnalité, je trouve. C'est à partir du renégat. Donc directement la mort de Kay, c'est genre, on peut dire l'élément déclencheur de tout ça. Et il a commencé à parler, donc là on le voit qu'il parle un peu plus, mais là même chose pour le voyageur, on l'entend parler un peu quand on l'a entendu chanter, et on l'entend rarement parler, mais il parle presque jamais, en vrai. C'est ça que je me demande. 和平交渉に同意するなんて、三五宮様は一体何を考えてるんだ。ああ、
天領奉行の奴らは全く信用できない。奴ら秘密裏にファデュイと結託して俺たちと引き続き戦争しようとしてるらしいぞ。本当か？それは確かなんだろうな。もちろん本当のことだ。俺たちの仲間がファデュイと対峙した時、陰謀を企ててる奴らを見たそうだ。やっぱりそうだったのか。天領奉行の奴ら、未だに横島な心を。三宮様はやはり甘い。奴らを簡単に信じるなんて。Elle veut la paix. 静かに、誰か来る。何を話してたんだ？隊長、戻っていたんですね。Quoi de neuf, quelque chose de neuf. 隊長に言ってもいいか？やめておけ。この人は三宮様に買われている人物だ。彼も和平交渉を主張するかもしれない。隊長なら俺たちを理解してくれるはずだろ？いや、でも Mais en vrai, je vais sur pause. En vrai, je peux comprendre leur intérêt. Ils ne sont pas d'accord parce que les personnes ont traficoté avec les Fatui et ça se peut qu'ils prévoient en vrai du pourparler pour les attaquer dans l'entraide. Et ça, c'est vrai. Ou alors faire une faute, que eux font une faute et après, ouais, voilà, leur but, ils font une faute, un truc qui ne va pas, ils peuvent ça prendre comme une attaque et voilà, les pourparlers sont finis, eux, ils vont commencer à attaquer. Mais leur princesse, elle, ce qu'elle veut, c'est la paix. Elle veut que ça se finisse la guerre. Donc je peux comprendre qu'elle accepte les pourparlers. その隊長の帰還歓迎します。こちらは何も異常ありません。すべて順調です。三宮様は村にいると思います。隊長もそちらへ向かってはいかがでしょう。おい、なんかこそこそ何かを言ってたような。でも言いたくないなら仕方ない。Ouais, moi je suis capitaine donc je suis des conseillers de la meule. C'est des salauds. 次の仕事は Hein? 早く言え。渡積島から仕入れた品物をこっそり天領奉行に渡してるんだろう。天領奉行の商人であるお前が渡積島で商売してるなんて前々からおかしいと思ってたんだ。今回こそは言い逃れできまい。誤解です。誤解？何を今さら。やはりお前が渡積島で商売することに同意するんじゃなかったぜ。連れてけ。お待ちを。Oh, ここにいたの？ on arrive, on arrive. 何か揉め事みたいだぞ。事情を聞いてくれ。三宮様、この商人が怪しい行動をとっていたゆえ捕まえておきました。 Ouais, mais... 私どもの調べによれば彼は長期的に商品を仕入れているのですが、それらを売っていないようです。それなのに品物を持っていないため、きっと天領奉行にこっそり運んでいるに違いありません。ね、違います。私は。そこまで皆さん冷静に私と一緒に深呼吸しましょう。 Ah là là. Ah, mais Kokomi. 少しは落ち着きましたか？ Kokomi, elle est... Je la trouve sympa, mais c'est... En vrai, je la veux pas parce que pourquoi c'est une hileuse 5 étoiles. Et moi, j'ai Barbara en hileuse, voilà. Mais je la trouve... Elle est bien, mais c'est pas une de mes 松田、内村、渡積島の安全を心配する気持ちは私も理解していますよ。ですがその前にこちらの商人さんが過ちを犯したかどうかにかかわらず、少なくとも弁解する機会を与えるべきではないですか？過ちを犯せば罰を受けるのは当然。しかしそうでなければ冤罪を着せるわけにはいきません。渡積島で行われる物事は主観的な判断ではなく、すべて事実に基づくものでなくては。 Oh là là, ça va être chiant. 商人さん、私の部下が品物のことについて疑問を抱いています。そのことについて説明をなさってから私が判断を下すというのはいかがでしょうか？はい、もちろん。渡積島で商売を始めてから確かに在庫を多数抱えていました。もう少し在庫を確保して商品の値段が上がった頃に売ろうかと。あしかしそんな時、仕入れた品物をファデュイに奪われてしまったんです。私が何をしたというのでしょう。品物は奪われた上にあなたたちに尋問までされるなんて。 Est-ce que c'est pas un complot avec lui, les Fatui? それが本当かどうかなんてわからないだろう。だとしても
ファデュイに奪われたという証明にはならない。それに天領奉行とファデュイは結託してるんだ。ファデュイの手に渡ったということは天領奉行の手に渡ったも同義。 Et c'est ça qui les tracasse. 天領奉行がファデュイと結託？それはどこからの情報ですか？私は何も知り Lui, ま ça せ se peut ん。 qu'il est pas haut placé. それに結託していたとしても私と関係ないじゃないですか。 Il a pas tort, qu'est-ce que ça a à voir avec 戦 lui? 争はもう終わったのに天領奉行がまだファデュイと結託してるのか？おいらは違うと思うけど。 Ah, on met オイ l'enquête ラ ici. たちこの前九条家の名代に会ったんだ。そういうことをするような人じゃなかったと思うぞ。でもここに来るまで確かに兵士たちがこのことについて話してたな。ここみ、お前は何か知ってるか？確かにそのような報告を聞きました。もう少し経てば私たちと天領奉行の和平交渉の日になります。今回の交渉は上里家によって仕切られ中立地点で行われます。私と九条サラがそれぞれ自衛を引き連れ、これからの Ah, mais ことについてしっかり Kujo と Sarah, mais 計画を oui, 立てる elle, 予定 c'est です。 ça, ça va, c'est し ça か va. しそのような大事な時期にとある噂を耳にしました。九条家が未だにファデュイと結託しており、渡積島を壊滅させようと企んでいると。 Non, ça, c'est les もし fat... それが本 Si 当 c'est les なら fatuis, je pense qu'ils 交 prévu. 渉は罠である可能性が、そして上里家もそれに関わっているかもしれません。商人さん、あなたの品物は本当にファデュイに奪われたのですか？本当です。嘘はついていません。ファデュイは私の品物を奪ってあちらの方に行きました。そこに秘密の拠点があるのかもしれません。 Moi, je vais devoir わか chercher り une. ました。容易ならぬ事態です。私たちがあなたの品物を取り戻しましょう。うまくいけばあなたの身の潔白も証明できます。もし本当にファデュイと天領奉行の結託を証明するような事態が起きた場合、あなたには調査に協力してもらう必要があります。よろしいですね。異論ありません。産後宮様が直々にお手伝いをしてくださるなんて、なんとお礼を申せば。松田、内村、あなたたちは？産後宮様の仰せのままに。よろしい。旅人、いえ、メカジキ小隊2番隊隊長、私と共にこのことについて調査していただけますか？ Oh, je vais dire oui, madame. そうかしこまらず、これから何があろうと。 Oh, genre, je vais lâcher un petit oui, madame. ですか Parce ら。 qu'elle m'appelle そ pas れ le... に Elle あな m'appelle た pas も le... ずっと渡積島にとどまるわけにはいかないでしょ。お互いに肩書きの違いはあれど。 Oui, voilà, je suis ami avec tout le monde que je rencontre. Les ISO, c'est des amis. Je suis ami avec n'importe quel livre. ファデュイから品物を探し出せたら、 Bon, par contre, je vais me taper là-bas. それにファデュイと天領奉行が結託してるっていう噂もちゃんと調査しないとだな。 Je vois des fatuis là-bas, non? Après, ça serait bien que si c'est des fatuis et que tu peux récupérer leurs insignes comme ça, ce serait des insignes en plus. Ils auraient dû faire ça. Mais... Ah, j'allais dire, enfin! Ça fait plusieurs fois que j'appuie pour mettre mon passe de combat. 商人の言っていたファデュイの拠点はこちらで間違いなさそうですね。置いてあるものを見たところ、ここはもともとヒルチャールの拠点だったのでしょう。それがなぜかファデュイに占拠されてしまっています。うわー、すごく守りが硬そうだ。オイラたち本当に入れるのか？力ずくで突破するのは難しいかと。ですが問題ありません。ここは私たちにとって有利な地形です。それに私たちがいることも相手に Parmi ces deux-là, je devrais focus le 敵 pistolet. は名所、こちらは暗所。策謀を張り巡らすのに絶好の機会です。私の考えでは3つの策があります。 Oh là là. 金 On 属 capture le 金 roi et échec et mat. Les 稲妻 fatuis に sont 残って peu いるフ nombreux ァデュイの actuellement 勢 et 力 Inazuma は a 微々 rien. たるものです。その多くは破れた残 D'accord, 党。 c'est qui le roi? 高所から飛び降り、
敵の大将を仕留めることができれば増票を打たずとも勝利を得られるでしょう。 Ouais, c'est bien. 2つ、虎の意を狩る。あちらをご覧ください。火薬だるが積まれています。彼らが気づかないうちに火薬を起爆できれば大打撃を与えることができます。不意をつかれた相手は確実に動揺し、戦力も大幅に低下するでしょう。そして最後、血のりを生かすこと。ここは海の近く、水気に覆われています。周囲の水蒸気を集め、あなたの雷で麻痺させることができます。さすがココミ、こんなに早く策を思いつくなんて。で、結局どの策で行くんだ？この3つの策にある大きな違いは、実行者の自身に Ah, mais moi je fais les trois, moi je vais tous faire les trois, je vais m'attaquer au chef, je vais faire exploser les électrocuter. En plus, les gelés. 最も早く解決できる方法ですが、高い武力を求められます。爆発で相手の人員を瞬時に減らせば、正面からの戦いを避けられるでしょう。しかし、気配を消し、隠密行動する必要があります。そして血のりを生かすには、着実に戦いを繰り広げる必要があるため、持久戦になる可能性があるでしょう。 Ah, moi le désir. さすがメカジキ2番隊の隊長。ご自身の実力に自信があるようですね。 Bon, moi je こ dois... の戦術を選んだからには共に戦いましょう。 Voilà. 私は武闘派ではありませんが、ある程度の支援はできます。あなたを一人で戦わせたりはしません。 Je viens de remarquer un truc là. 彼らをいち早く Avant de faire ça, 商人の Kokomi. 品物を取り戻しましょう。 Avant de faire ça, Kokomi, hein. C'est pas pour être méchant, hein. Mais... Mais voilà, j'ai vu un truc qu'il me fallait. 命を捨てに来たか。やはりダメだ。 C'était le coffre qu'il me fallait. Merci un peu de vos ressources, même si j'ai pas Raiden. J'ai vu un coffre. 次の仕事は Vu que j'ai besoin pour monter au niveau 50 l'arbre, et que c'est ici que je peux avoir que des sauts. Voilà. Ce qu'on va faire. ご安心を。部外者禁止。お触り禁止。 M'en fous, j'attaque avec elle. それ。やっ。へい。ふっ。部外者禁止。 Merde, c'est pas le bon perso. 風雪なしくず。敵の大将をやっつけましたね。今が追い打ちをかける絶好の機会です。 元気出してよ。 Salaud. お触り。はっ。ご助力を。へい。はっ。だー。やっ。ふっ。へい。 Mais... Normalement je peux avec l'ulti, attendez je veux le faire. Ok c'est avec l'ulti alors. 深海のカゴ。 Non. Non. Mais non, mais vas-y. Putain. Ah je dois tout refaire en plus, c'est sérieux. ご安心を。はっ。ガンオーテイ君のために。 Mais je voulais 関係者。 tester le truc savez, qui moi. ici? ソーランの憩い。はっ。へい。それ。ふっ。と。せい。ふっ。
Mais regarde, mais c'est quoi? Mais c'est quoi ce truc, le gars, le mec il me pousse comme ça? 召喚化粧ご助力をせい海のちぎりよ Oui, je cours sur l'eau. そう部外者禁止ルリの Ouais, よ par うに contre, je crois que... Ouais, d'accord. Ouais, si j'utilise un autre perso, ça fait ça. Et je voulais simplement tester l'ulti pour courir sur l'eau en vrai, moi. ブスブスブス。もうmême si j'ai eu un moment où... 私たちが先ほど話し合った戦術と少し違う気が Bah c'est bon, on a で gagné. すがいいでしょう戦いの状況は常に移ろいゆくもの計画に固執する必要はありません Voilà. 戦ってたら混乱しちゃって戦術もうっかり忘れちまった Ouais, moi j'ai 結 improvisé. 果を見れば悪くありませんでしたよそれにあなたたちが臨機応変に物事を対処できることも分かりました Oui, し moi d'adaptation, ouais. ですが Dans les jeux. まさかファデュイがヒルチャールの拠点に潜みこれほど長くここで陣取っていたとは彼らの目的は何なのでしょうまさか本当に兵士たちの言っていたように天領奉行と結託を Bon, en vrai, il faut demander à こ Sarah. の拠点を詳しく調査しましょうあの商人が嘘をついていないのでしたら品物はここにあるはずです Mais en vrai, je pense pas que le commis devrait ça parce qu'en vrai, si. Je sais pas, j'hésite. これ探してた品物じゃないか中にいろんなものがあるぞ Kokomi 天領奉行の印が入ったものもある Oh, これはファデュイが貯めてた食料うわこれって全部爆弾を作る材料だぞココミ商人の品物を見つけ出したぞほら ah bon. はいいえ少し気が散っていただけです Trop 見せ fatigué. てくださいはい確かに商人さんが落としたもので間違いないようですね食料薬剤農業用具すべて戦後に必須となるものばかりきっとこれらを蓄えておいて後々いい値段で売りたかったのでしょうしかし天領奉行ではこれらのものが不足していないはず彼が天領奉行に密輸しているとは考えにくいですね大方儲けを出そうとした一介の商人でしょう松田と内村が言っていたほど大げさなことではありませんでもわざとみんなの必要なものを溜め込んでおくなんてそれはそれで悪いやつだと思うぞこのまま品物を返すのかなんだかすっきりしないな安心してくださいこういった状況だった時のことも Ouais, mais je crois qu'en vrai, elle travaille trop qu'elle se surmonte 最 en 新 vrai. の戦後臨時法令の中ですでに必需品の値段上限を設けていますこれらのものは最終的に適切な値段で人々の手に渡ることでしょう彼がもう少し早く法令を見ていればこのような惨事にはなりませんでしたねおおココミは何でも考えてるな大げさです現に天領奉行とファデュイが結託している噂について私には皆目見当もつきませんしかもちょうどエネルギーが不足しそうになっているこの時にココミなんかいたかいえ Est-ce qu'on va débloquer le この donjon? 品 À 物を ce 持 qui ち帰りま paraît, しょ à ce qui paraît, vu qu'on a reçu une 祝賀会はもうすぐ boule, 始まります en vrai, on va こ peut-être のよう avoir な面 un. 倒事は早
un 終わらせるに越した donjon. ことはありません。 Après, certains disent comme quoi en dessous là, où t'as en dessous du royaume de Kokumi, tu vas avoir il va avoir un donjon. Et donc c'est ça la clé. Attendez, je vais vous montrer de quoi je parle en vrai. Après c'est des rumeurs. Après c'est une rumeur. Après je crois pas trop. Voilà. Je me suis demandé ça servait à quoi clé des profondeurs baignant de lune. Un étrange avec un nom. Parce qu'on a ouvert le truc, c'est quand on a ouvert la porte et qu'on a fait les trucs, on a eu ce truc là près de, si je me trompe pas, l'hypostase hydro. Et le truc, certains disent qu'en dessous de là où t'as Kokomi, où t'as l'eau qui descend, où c'est un peu noir, est-ce qu'il va être là le donjon parce que c'est des profondeurs baignant dans la lune et ça fait noir un peu lune en vrai. Certains posent la question, se disent peut-être que c'est ça. Dans mes amis, je veux dire. Mais voilà. Sinon, ce sera normalement la première vidéo sur PC avec un fil de Genshi plutôt avec un filigrane. Je m'en excuse. Par contre, je dis pas non pour reprendre vos cultures, hein, moi. Non, ça suffit. C'est pas un échec pour vous. C'est un échec pour vous, mais pas pour moi. Arrête de me parler. Arrête de me parler. Attends, pardon. Ok, je fais un peu des trucs, c'est bois esquisse. Bon, bah vas-y, je vais un peu frapper le bois aussi. Comme ça, je récupère. Hop, c'est là. Attendez.とっくにファデュイと話をつけてた可能性もあるかもしれないだろう。ファデュイの拠点で得た情報から見て、彼は確かにファデュイと関わりはありません。ファデュイのやり方を考えれば何か証拠を残しているはずですので。しかしも何もありません。品物は取り戻しました。先般の約束通り彼の汚名を晴らすべきです。 En vrai, 申し訳ございません。 bon, j'ai peur que des fois ça mène à une révolte. 日頃から仕事をまともにしていない間抜けなあなたたちがこうして面倒を引き Non, par contre, là, je veux bien, mais qu'il se calme un peu avec les や soldats. っと自分の間違いに気づきましたか。商人さん、それを言うのはまだお早いかと。潔白を証明したとはいえ、わざと必需品を買いだめすることは今の政令によって罰せられる行為となっています。これらを自分の品物だと認めた以上、私たちもそれ相応の対処をしなければなりません。適正価格での販売に加え、罰金も課します。金額はちょっとお待ちを、産後の宮様。私の味方だった。 Bah, il est de côté. もちろん違いますよ。私は渡積島の荒人神の巫女。心象出没の理念に従うのみ。功績ある者は賞し、罪ある者は罰する。汚名を晴らした後は自身の行為に対して代価を払う番です。そんな。ほら、連れてくぞ。罰金を払いな。Eh, 産後宮様、この者が品物を自分のものだと言いましたが、やはり少々気がかりなことがあります。天領奉行の印があるものは彼ので間違いないでしょう。しかし他の品物を見るとそうではないようです。特にこれらは明らかに神社で使われるもの。 oh, attends. 大方ファデュイがよそから奪ったものも混じっているのでしょう。他の品物については持ち主を探しておいてください。神社関係のものは私が対処します。あなたたちには苦労をかけますね。いえ、とんでもありません。しかし産後宮様、証拠をつかむことはできませんでしたが、
天領奉行とファデュイの結託は私たちの仲間がこの目で見たことです。和平交渉について今一度お考えを。わかりました。しっかりと考慮しておきます。私はこれら神社関連のものを持って産後宮に戻ります。Au sanctuaire, oui, oui. On va voir encore la meuf que j'attends qui doit arriver à la 2.5, là, la sorte de, ben, la Kitsune. 渡積島の風土。 Attends. Ah non, c'est me promener avec toi. Ah non. Ah, je me fais tose. Ah, je me suis fait tose. Je me promener avec Kokomi. Je me promener avec toutes les filles. En vrai, le voyageur, il va se prendre toutes les filles. Bon, Ayaka. Je vois déjà le ship. Certains ont fait le ship Aether Ayaka, mais c'est plus Thomas Ayaka. Je suis plus dans ce sens-là. Pour le voyageur, j'ai vu Kechin Ayaka. Non, Kechin Ayaka, non. Kechin Aether. J'ai un ship que c'est bien, c'est Ganyu Aether aussi que j'ai vu. Bon, après, il y a aussi entre les filles. Puis j'ai vu quoi j'ai Raiden Aether. Ouais, c'est bien, des waifus à moi. Et il avait aussi la Rena. Non, la Rena n'était pas avec Aether. J'ai pas encore vu de ship ou de trucs. Aether et Yae. Bah, je sais plus comment elle s'appelle. La Kitsune, je l'appelle. その場所とは渡積島の七天神像の近くです。当時渡積島は幕府ほど将軍を崇拝してはいなかったのですが、少なくとも彼女の存在を認めてはいました。ですが、あの人たちが振り落とされ、渡積島を守護する魔人が切られたことで、かつての神社は放棄されたのです。その頃より渡積島と幕府の関係は微妙なものとなり、互いの偏見はより深まっていきました。今回の和平交渉において、私もこの問題を天領奉行ときちんと話し合いするつもりでした。怨嗟というのはいつか必ず解決しなければならないものですので。産後宮様、本日はどのような要件でここへ？なんだか顔色が以前に比べて良くない気がします。自分をいたわることをお忘れなきよう。Ça se voit, je me doute. C'est avec le petit spoil que j'ai eu. はい、ご安心を。私は大丈夫です。Par contre, 産後宮様、どうか今一度お考えを。幕府軍とは長くにわたり戦ってきました。このまま和平交渉するなんて納得できません。 c'est vrai qu'une guerre, une paix n'est pas souvent avec nous. 彼らと和解したら、かつて我々を守護してくださった魔人の死が無駄になってしまいます。おいおい、いい加減にしろって。いつの時代の話をしてるんだ。戦争は終わったんだ。 C'est vrai, bon, après, ils vénèrent leur dieu, c'est pas leur faute, mais la paix, leur dieu aurait voulu une paix. それはもちろんわかる。じゃが、少なくとも主導権はこちらが握るべきじゃ。妥協なんてもってのほか。安心してください。このことは再度考え、最善を尽くしますので。よかったです。どうかお願いします。 Est-ce que je peux prendre le contrôle de mon 産後 personnage? 宮様、こんなところで会うなんて思ってもいませんでした。私の娘、今年巫女選抜に参加することになったんです。あの子が産後宮に入ればこの先も安心です。産後宮様はお優しいのできっとよくしてくれますから。機会があれば産後宮様にご教授してもらいなさいっていつも娘に言ってるんですが、ほら産後宮様ってお若いのにすでに人との接し方を心得ていて聡明でいらっしゃるでしょ。 Ah putain, c'est chaud comme réputation là. Vous lui mettez là, ouais, elle a trop de pré... 彼女が産後宮に入った時は気にかけておきますね。 Oh non, mais par contre, hey, calmez-vous. 産後宮様、やっと会えました。今年の農作物の生産量が減少した問題についてご報告したいんですが。 Putain, c'est énervant quoi. 産後宮様、こちらはメカジキ2番隊の隊長ですよね。 Oh! Oh là, oh là, il demande quoi là? Quoi? 産後宮様。 Pourquoi la meuf fait ça? 皆さん、落ち着いてください。すべてお聞きしますので。
ですが時間のかかる問題は報告書にまとめて産後宮まで届けてください。時間の空いた時にきちんと処理します。Ah, parce que putain, il parlait avec les gens aux côtés de Kokomi. Oui. 大丈夫ですか？どうやらあなたはこのような場 Ouais. 面に慣れているよう Lui で et す mon ね。 stage, je l'ai vu se 産 trouver 後 nous 宮 pas. 様、 Oh non, putain, こ arrêtez. こにいらしたのですね。 Ah, ça va, je crois que c'est. 報告したいことが、祭礼用の道具がなかなか届かず、何者かに奪われたのではないかと思っているのですが。それならもうすでに取り戻しました。ご心配なく。そうだったんですか。さすが産後宮様です。それとここ最近の公文書を簡単にまとめて産後宮様の机に置いておきました。また予定ですと、この後より繊維産業の発展に関する会議があります。予定？今からですか？はい、遠くからいらしたお二方がすでに産後宮様をお待ちしております。わかりました。今日はあなたに渡積島を紹介しようと思ったのですが、どうやら先に要件を済ませる必要があるようです。明日産後宮の門の前で会いましょう。それから共に祝賀会の準備を。祝賀会、美味しいもんがいっぱいあるかな。もちろんありますよ。渡積島の特産を使った美食、あなたたちにも味わって Ils もらい vont たいものです。 augmenter mon taux de recettes. はい。 Bon, tout d'abord, si puis-je me permettre. Voilà. Voilà, bon, c'est de minuit à 12h, d'accord. Ah oui, par contre, attends, petit truc avant, c'est que j'ai activé le message avant de lancer la vidéo. Mais, voilà. Je n'ai pas regardé ce planeur-là. Aile de brillance galactique, un modèle de planeur et un cadeau de célébration du symphonie qui résonne parmi les étoiles. C'est pas pour être méchant, mais moi je suis du genre à vouloir mettre les ailes qu'on gagne comme ça, comme voilà, les ailes là pour les aménos, les ailes là pour ça, pour les pyros et ça c'est pour les électros. Bah, après, je peux mettre cette aile là sur Diluc en vrai simplement pour au cas où voilà, je prends d'autres persos. Mais celle-là n'est pas très intéressante. Ouais. Bon, attends, centre, je vais mettre à 4h du matin. Je m'inquiète un peu des fois, je regarde simplement, je m'inquiète que la vidéo s'enregistre pas, mais j'espère. J'espère que ça. Parce que si la quête est. Si l'histoire est mal enregistrée. Ah, c'était 10h, j'ai compris minuit. Si c'est mal enregistré, le problème c'est que je ne pourrais pas la refaire. Il devrait faire un moyen, une mise à jour où on peut refaire la quête mais sans gagner les récompenses, en vrai. Parce que si c'est ça, ça m'aurait beaucoup aidé pour les anciennes quêtes que j'ai fait avant que je tourne des vidéos sur Genshin. Donc faire celle de Diluc, de Jin, de Klee, de Mona, vous voyez, différents persos, genre l'acte 1 de Zhongli. Un peu plus tard. Elle est pas en mariage parce qu'elle est trop épuisée. Elle a dû oublier ou un truc comme ça, ou alors elle est trop... 産後宮様に会いたい？ここにはいないよ。俺も産後宮様がどこにいるのかわからない。悪いね。そんな。じゃあ、オイラたち帰るしかないのか？いや、諦めるのはまだ早い。確か産後宮様が残した常備用の虎の巻にこの状況を打破する解決策があったはずだ。確か第98条、私の不在時
遠方より訪れし客を南へ導き、紫の葉が茂る木のそばへ。それに注意書きも。産後宮様が理由を残さず不在の時、そして客人の身分が特別な場合にのみ適用されると。お二人は遠くから来たお客さんだったね。この虎の巻に間違いはないはずだ。ココミは本当にあらゆる状況を考えてるんだな。Ouais, avec Kokomi, c'est pour... オイラたちもさっき言ってた場所に行ってみよう。 Elle pense à tout, mais le problème, c'est qu'elle est surmenée, en fait. Bon, je dois aller... Voilà. Moi, j'attends avec impatience, c'est l'histoire de... Allez, bon, je l'appelle la Kitsune, voilà. Ah, attends, il y a un défi ici, que j'ai bien envie de le faire. Euh... Euh... Ouais. Mais attends, je veux bien, mais... Attends, mais il a pas de truc électrique. Mais... C'est de la merde. Attends, à moins que c'est moi qui me suis trompé et que j'ai pas... Ah bah, voilà, c'est moi qui me suis trompé et que j'ai pas... J'ai plus d'endu, je vais tomber. Non, j'ai perdu, ça c'est bon, je sais que j'ai perdu. C'est pas la peine. Oublions ça, je le ferai une prochaine fois s'il faut. Et de toute façon, je pourrais mettre la carte interactive de Teiva pour ben, localiser les coffres et tout ça. 本当にここか？なんだかどんどん遠くなってる気がするぞ。あ、あの木。ココミの虎の巻に書いてあったやつに似てないか？ Ah, elle se cache là, la petite Kokomi. みたいだ。行ってみよう。ココミ。ここにいたのか。今日一緒に祝賀会の準備をする約束してたよな。 Elle dort, elle sort. あなたたちでしたか。すみません。今日は少し具合が。病気か？待ってろ。すぐに医者を呼んでくる。いえ、一時的にエネルギーを使い果たしてしまっただけです。Elle a fait trop de trucs, elle s'est surmenée. エネルギー？まさかここ見て人間じゃないのか？いえ、ただの比喩に過ぎません。お恥ずかしながら、あのような万能な姿をずっと維持することはできないのです。気づいていたのですか？どうやら私もまだまだのようです。もっと隠し通す技術を磨かないといけません。Certaines personnes voient quand ça va pas. 実は、私は人の上に立つのがあまり得意ではないのです。もともと私は、兵学を学んで幕僚になるのが夢でした。他人と会話し、気を配り、顔色を伺い、利益を分配する。私にとってどれも非常に大変なことです。他の人を満足させるだけでなく、彼らに畏敬の念を抱かせるのは私の得意分野ではありません。むしろ、かつての私が関わりを持ちたくなかった分野なのです。しかし、血筋のせいで、荒人神の巫女の地位は結局私のもとにやってきました。Ah. 好む好まざるにかかわらず、それを避けることはできません。ですので、自分に限界が来たとき、ここへ来るようにしているのです。本を読んで休憩して、仕事には影響しませんのでご心配なく。祝賀会の準備はすでに他のものを手配しました。今夜はまだ演説が一つ残っています。兵士たちに良くない印象を与えるわけにはいきません。やっとのことで勝ち取った平和。彼らにはもっと息抜きをしてほしいのです。な
何かオイラたちに手伝えることはあるか？このまま放っておいてもエネルギーはゆっくりと回復していきます。ただ私の好きな兵楽を聴かせていただけるとより早く回復できる気がします。確かこの前半分まで読んだ本が一冊ありました。ただどこに置いたのか忘れてしまい。オイラたちが探してくるよ。それをココミに読ませればココミも立ち直れるな。本当ですか？ありがとうございます。やはりあなたたちが渡積島に戻ってきてくれて Ouais, bon, on va pas rester longtemps 本当に là-bas. 良かったです。 En sachant que j'ai plus un faible sur la ville d'Inazuma. C'est pas pour être méchant, on va changer de perso, pour une fois. Voilà, j'ai ma team. J'ai déjà trouvé. 休みの時もこうして時間を空けて公文書を処理してるのか？産後宮事業活動のモラ流通報告、漁業生産の年次総合管理報告書、渡積島施設の維持管理費配分の月次報告。はあ、こんなにたくさんのことを処理しなきゃいけないのか。それにココミは普段虎の巻も書いてるし、多くの人とも会ってる。あんなにやつれるのも無理ないな。早く兵学の本を探してココミに元気になってもらおう。全く動けません。 J'ai refait. 自動的に仕事を終わらすことができたらどれほどいいことでしょう。 Kokomi, t'inquiète, c'est moi le voyageur. Ah, ok. Je me suis mis derrière pour faire un... ココミの探してた兵学の本かな。 Ouh, attends. Ouah, attends. Aujourd'hui, j'ai passé tout le midi à discuter avec des représentants de l'association des marchands. Énergie -4. Ok, non. J'ai appris que des parlements de paix auraient lieu. Énergie +2. Ok, pour parler. Le capitaine de l'Espadon est revenu aujourd'hui. Oula! Et comment ça, toi? J'ai entendu que le comité... Ok. Le capitaine de l'Espadon est revenu aujourd'hui. Énergie +4. Nous sommes, c'est moi, absolus de parler de Taipei ou de nos autres camarades tombés au combat. La paix vient... Ah ouais, putain, ok. 今日はメカジキ2番隊隊長が戻ってきた。エネルギープラス4。Nyan. それは Non! Et sinon, c'est de la faute de Paimon. 返して。これも違うみたいだな。もう少し探そう。 Non, attends, me dis pas ça qu'elle a un petit... Oh, attends, non, oh, mais ça, c'est trop marrant, c'est... Attends, comment ça, le capitaine? Elle a un petit faible pour être un bon chip encore. Tu sais, là, j'ai envie de pull sur Kokomi maintenant, c'est bon. Une autre waifu pour être sur 多 c'est 分 bon. この本だな。ほら、ココミが挟んだしおりもある。しおりがないのはもう読み終わった本だろうな。なんか難しい内容で全くわからないぞ。今すぐこの兵学の本を持って行ってココミに読み聞かせようぜ。 Ah, je vais voir beaucoup la réaction de l'histoire de Kokomi, là, l'histoire de Kokomi, ça m'a fait rire, là. Voyageur, fiscal, et là... Ah. 探してたのはこの本か？よく覚えていません。少し読んでいただけますか？ Attaquer là où l'ennemi est fait, je crois que c'est... はい、それです。お願いしま Ah, す。 j'ai pas voulu faire le plan, j'ai visé les traités. ココミ、ココミ。 Elle s'est endormie. どうしよう。ココミが寝ちゃったぞ。今
Non. Laisse-leur se reposer. 本当に大丈夫なのか？ Elle a besoin de se reposer un peu. でも確かに疲れてるみたいだ。まだ時間があるなら。 Bon, le truc, c'est que je sens sa réaction. Elle va être gênée parce qu'elle s'est endormie. Nous, on a attendu la. 災いを払い安寧を守る。戦争は終わりました。すべてがいい方向へ。あなたたち見届けられましたか？私眠ってしまったのですか？今は何時でしょう？すっごく長い間寝てたぞ。もうすぐ映画が始まる時間みたいだ。そんなに長く。これほど安らかに眠ったのは久しぶりです。少なくともエネルギーも3点は回復したような気がします。これで Putain, par contre, on dirait que c'est un robot là. J'ai gagné 3 points d'énergie. C'est trop あ marrant. りがとうございます。私たちも早く映画の場に行きましょう。ココミがいつもの状態に戻った。よかったな。 Non, voilà. Par contre, désolé, le truc est trop marrant. Hein, le voyageur, le capitaine de l'Espadon est de retour, énergie plus 4. Et là, ah, ne lisez pas ça. Elle est en chip ou quoi? Attends, est-ce que je vois Sarah? Ok. Attends, ah non, c'est la fête, c'est pas Sarah. Mais c'est la fête, je crois qu'il allait avoir Sarah. Je me suis trompé. Fuck. Fuck, je me suis どうや trompé. ら祝賀会の準備もそろそろ終わるようですね。しかし宴が始まる前に私の方から簡単な演説をしなくてはなりません。はーい。ココミのエネルギー足りるか Et な。 voilà, c'est avec cette énergie. ご安心を。全く問題ありません。あなたたちのおかげでエネルギーがとても早く回復しました。よかった。オイラたちも応援してるぞ。 Oh, ils ont rien encore dit à propos de la Cocomi, à vous être avec mon petit. Ils ont pas encore dit 皆 des さ trucs de petits ん、お疲 copains れ et tout ça. 様です。 Une fée. 本日は Eh, je viens de voir une fée là. つい Vous に ne 我 m'aurez 々 pas. と幕府軍の戦争は終わり、メガリレーの廃止も見届けることができました。稲妻の未来がどうなるのか、私には予測できません。しかし、私は明日、天領奉行と和平交渉を進め、渡積島の平和のために最善を尽くします。皆さんのご尽力があったからこそ、このような困難な戦いに勝つことができました。皆さんには感謝しています。 Ah ouais, c'est vrai que TP, il est mort. On avait fait un ami, un ami soldat. Il 苦 est 労 mort. して勝ち取ったこの勝利をしっかりと楽しみましょ Attends, う。 moi je suis capitaine des Espadons, chevalier honoraire de mon stat. Ils se font une guerre entre eux deux. Là, les gars, je peux pas prendre parti pour vous deux, désolé. 宴も順調で何の問題も起きなくて本当に良かった。人は楽しい気持ちになると誰かに打ち明けたいという気持ちが高まる傾向にあるようです。私のためにもう少し情報を集めていただいてもよろしいでしょうか。 T'as de la chance, tu peux 天 abandonner 領 la 奉 fée. 行とファデュイの結託について未だに決め手となる証拠がありません。明日の交渉で何か起きないか心配なのです。わかった。オイラたちが調査してくるぜ。 De toute façon, on va vous accompagner. Mais avant, si je vous puisse me permettre, pas pour être méchant, mais premièrement, Sarah, je la montre, ce serait mon prochain perso que je montrerai quand j'aurai fait le matin. Pas être méchant, mais. Mais. Quoi? T'es en train de me touse là? T'es en train de monter en haut? Salopard. Attends, il est où son truc là, lui là?
Inversement. Guide de la lumière. Ah, attends, j'ai eu un succès. C'est. Attendez, j'ai un succès là. Ah, c'est la Inazuma. Suivez. Ah, d'accord, c'est suivez siffler. ついていきます。無駄な努力をやめたらさよう。この仕事は排除するべきですね。宝箱を残した人も契約に従ったのでしょうか。次の仕事は Les prochains persos qui vont arriver normalement. Attends, il reste combien de jours en vrai? Il reste 11 jours. Donc on a encore 11 jours pour la prochaine bannière. Oui, j'ai vu avec là. ついていきます。 Voilà. 三五宮様のおかげで渡積島に今の平和がある。 Ah, j'ai bien compris. Sangonomiya en vrai a retrouvé la paix, mais c'est en vrai c'est pas lui. 最近？そうだな。俺たちにとって一番の出来事といえば、海に出て魚を取れるようになったことかな。戦争をしてた時は海上に戦線がたくさんあったから、近くで小魚やエビを取ることしかできなかった。収穫がほとんどない時もあって、みんな腹を空かせてたよ。子供がそれで泣いているのに、どうすることもできなかった。毎晩腹がうめき声を上げ、眠ることもできず、そのまま夜が明けたこともある。それが今はようやく少しずつ良くなってきたんだ。聞いたよ。メカジキ2番隊の隊長なんだってな。この戦いに勝つために手を貸してくれて本当にありがとう。さっき取ったばかりのこの魚を君にあげよう。Pourquoi nous offrir un poisson? Ouais. いやいや、気にすんなって。いいんだ。君がいなかったら俺たちはまだ腹を空かせてたかもしれない。恩はしっかりと返す。そう、三五宮様に教えられてるんだ。わかった。じゃあこれは受け取っておくよ。ありがとな。 Non, moi je vais cuire le. 旅人、他の人にも聞いてみようぜ。 On va cuire le poisson avant. Bon, j'ai gagné un poisson, c'est ça? Ah, il m'offre un poisson imaginaire en fait. ミュージックスタート。 J'étais un salaud, j'ai éteint le feu. J'ai éteint le feu sans pression. いってらっしゃい、見てらっしゃい。新鮮な果物と野菜、どれもお肉のお供にぴったりだよ。天領奉行とファデュイが結託していること？私もその噂を聞いたけど、それ以上は何も知らないよ。でも兵士たちがそわそわしているのは私も感じてたわ。ほら、あそこの兵士を見て。ここ最近あの人なんだかおかしいのよ。大きな声を張り上げながら長槍をずっと振り回しててね。恐ろしいわ。 Mais il s'entraîne en vrai. せっかく戦争が終わったんだし、もうこれ以上何も起きないといいんだけど。私が知ってるのはこれだけよ。もし気になるのなら彼に聞いてみるといいわ。やっと手がかりを見つけたな。早く行ってみようぜ。 Voilà, voilà. Ah, c'est là, c'est mignon. うわ、この人すごくお酒臭い。 Ah, il y a assez. お前は確か
メカジキ2番隊の隊長。そうだったよな。渡積島に戻ってきてたのか。てっきり正体を見捨てて一人で逃げたのかと思ったぜ。putain, j'ai オイ une ラたちが逃げるどうだか。平和やら安定やら。 Lui, je l'aime pas. みんなそん Je な l'aime こと pas. ばっか口にして Lui, る je が sens un truc qui va causer la... 抵抗軍にとって一番大事なことが何なのか忘れてないよな。そうだ。お前にまだ抵抗軍の兵士たる資格があるかどうか俺が試してやる。俺に勝ったらお前たちの質問に答えてやるよ。のか。Ah. なんかこの人どうする？やるのか？そういうことは。 C'est bon, il m'a saoulé. もちろん。いや、はあ？へっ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 いや、へっ。 Ah putain. Je viens de le rétamer, il m'a mis 0 dégâts. さすが三五宮様が選んだお方。 J'aurais お dû 前 mettre... にはまだ戦う意志が残っているようだ。もしかしたらお前なら俺たちを理解できるかもしれない。 Ah ouais, je te mets à メカ tête. ジキ2番隊の隊長、 Capitaine camarade. 俺たちの仲間になってくれないか。 Venez avec nous. Venez vous joindre à nous. 天領奉行とファデュイの結託は俺たちが流したガセだ。そんな、ココミがずっと心配してたことなのに、お前たちの嘘だ。 Ah non, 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 non. Kokomi, j'ai vu qu'elle m'adorait bien, je vais être à Kokomi, moi. 一歩間違えれば、また天領奉行と戦争になっちゃうんだぞ。そう。それこそが俺たちの Je m'en doutais qu'il allait se passer un truc avec ça. 平行賞。そんなことばかり考えてたら渡積島に未来はない。天領奉行が考えを変えないと誰が保証できる。ライデン将軍が次のメガリレーを発令しないと誰が Non, 保証できるんだ。 Raiden ne ferait plus 我 ça. 々帝国軍に J'ai 最も conscience 必要なのは qu'ils ont rendez-vous. 戦う意志だ。天領奉行とライデン将軍は信じるに値しない。信じられるのは自分自身のみ。 Ah, y a pas tort. お前もそう思うだろ。それも一理あるけど、なんだか言ってること、そうだぞ。そんなこと言って結局全部憶測じゃないか。そういった憶測のせいでガセ情報をでっち上げて、たくさんの人が待ち望んだ平和を壊そうとしてるっていうのか。何も知らんくせに俺に説教するな。お前らに何がわかる。戦いに勝つため俺たちはずっと極限まで戦う意志を貫いてきた。それを今さらもう意味がないだなんて。俺たちに武器を下ろさせ一般人のように生活しろと言われてもそんなことできるわけないだろ。目を閉じると見えてくるんだよ。戦場で犠牲になった仲間の姿が。 Ah, je peux あい comprendre. つらの姿が脳裏に焼き付いて離れないんだ。だから俺は絶対に天領奉行と On lui a pas dit de pas pardonner, mais qu'il nous déclare pas une deuxième. 同志ではなかったようだ。このことを三五宮様に言いたいのなら好きにしろ。だが俺たちを止めようとするのならもう間に合わない。 間に合わない。 Il prévoit d'attaquer. Il prévoit d'attaquer. 無視を決め込んでるぞ。どうしよう。緊急事態だ。早くココミに伝えよう。 Salopard. Salopard. Putain, mais une paix, c'est... Ouais, je peux comprendre le fait qu'ils pardonnent pas, parce que voilà, ils sont en guerre, mais là, le problème, c'est qu'il va déclencher une seconde guerre. Et tout ce qu'elle a fait pour la paix, c'est un crabe. C'est... va s'envoler. Et elle se doute d'un truc と comme に ça. かくそういうことなんだ。天領奉行とファデュイの結託はそいつらがでっち上げたことで、和平交渉をめちゃくちゃにして戦争を続けるのが目的らしい。それにオイラたちが何をやってももう間に合わないって。 Oh, je vois la lune qui descend. そうだったのですね。
大丈夫です。ご心配をおかけしてしまいましたね。このことは私のせいでもあります。私がもっと早く彼らの気持ちに気づいてい Elle a fait た ça ら pour tout le peuple en こん total. な N'oubliez こと pas, にはなりませ le んで truc し c'est た。 quoi? Ça c'est égoïste コ de ー celle ゼ de ン la は言っ part. てい Elle a た fait ça aussi pour 間 son に合わ peuple. ない。何を指しているのかおおよその予想はつきます。和平交渉は明日ですが、双方の自衛はすでに交渉地点に到着し、周囲の安全を確認している状況です。コーゼンのような主戦派がそれら自衛に紛れて交渉の場を壊そうとしているのでしょう。じゃあどうするんだよ。オイラたちが今からそこに行って自衛を交代させるか？いえ、それでは妥当性に欠けます。第一に、私たちが新しい自衛を連れて中立地帯へ向かえば余計な警戒をさせてしまう Mais でし si ょ nous う。 on y va comme ça, il risque そ de... れに主戦派の兵士たちが早々に計画を実行し、天領奉行の自衛を攻撃して戦争を引き起こしてしまう可能性もあります。何よりこのことに参与している渡積島の兵士の数がわからない以上、人員を変えても結局意味がないかもしれません。なんだか複雑だな。じゃあもう方法はないのか？ Si on y va là-bas. ご心配なく。ことが起きた以上、私が対策を考えます。兵士たちの考えは間違っているとはいえ、全て彼らのせいということではありません。いずれにせよ、彼らの命をどう守るのか、その方法を考えなくては。明日、またここで会いましょう。 Mais non! Mais je voulais aller là-bas! Je voulais aller là-bas! C'est pas juste! Allez, Kokomi, t'aurais pu m'envoyer là-bas au champ de bataille. Bon, 10h à midi. Ah, j'aime bien. Il était 7h, j'ai pas dû attendre longtemps. Ah merde! 10h du lendemain. Voilà. Attends jusqu'à 10h. C'est chaud de bien mettre l'heure pour pas que ça réactualise tout. Cool. とうとう和平交渉の日ですね。準備は整いましたか？こちらへ。これをあなたに。昨晩書き下ろした虎の巻です。今回の交渉は複雑ですが、187を超える状況には至らないと判断しました。状況の対策をすべて書きましたので、それを参考にして臨機応変に対応してください。うわ、分厚い。どれどれ。激しい言い争い、戦いの火花、放火作戦、兵の分散投入。 Ah ouais, et l'escalade de la violence, révolte d'armes, attaque donnée, prise d'otage. 多すぎる。でも、すべての状況の解決方法があるなんて。J'aurais dit, elle aurait laissé un petit mot, tu vois, choquant. それは良かったです。今回の和平交渉は非常に特別なもの。渡積島と幕府にとってとても重要なことです。しかし、渡積島の兵士たちが不満を抱いている以上、私たちは和平交渉において不利な状況に立たされています。交渉を円満に終わらせるためには、より多くの手間がかかるでしょう。渡積島の荒人神の巫女として、この責を担わなければなりません。私に力を貸していただけないでしょうか。それは良かったです。では、出発しましょう。 Le problème, c'est que j'aurais dû me mettre là-bas. Et je parie que le pourparler, c'est... Ah non, c'est... Ma gueule, c'est sur cette île-là. C'est sur cette île-là, je vais devoir voler jusque là-bas. Je pensais que c'était sur l'île où la guerre avait commencé. Où la bataille avait commencé, là, qu'on nous a mêlé à une guerre, là. Ouais, bon... Les ailes de Dil... Ces ailes-là sont pas... Bon, je crache pas sur les 400 primogèmes en vrai.
Bon, l'aile, en vrai, les ailes sont un peu... C'est pas un grand intérêt. En vrai, pour moi, je vais pas mettre toutes les autres ailes. Pour raison que je vais mettre... Chaque élément va avoir ses propres ailes. Donc au début, je voulais faire... Chaque perso de la ville auront les propres ailes. Et à la fin, je me suis dit quoi? Chaque élément. Et donc voilà, ça mélange un peu. Les 400 primogènes, ça va, je crache pas. 400 primogènes comme ça offert, c'est bon. Ok, il y a Sarah, d'un côté avec son armée. Et je vais arriver, là, Sarah va me voir. Coucou Sarah! お久しぶりです、九条サラさん。前に会ったのは戦場でしたね。ああ、あの時はお前のおかげで苦汁を飲まされた。ところで、なんでお前もいるんだ？はい。彼は今回の交渉の証人となります。彼は私たちの戦いを最初から最後まで経験し、現在の平和に多大な貢献をもたらしました。彼以上にふさわしいものはそれもそうだな。では早速本題に入ろう。 Bon, surtout que Sarah... Désolé Cocovi, mais Sarah... Je suis plus du côté de ま Sarah. ずは海域の管轄権の問題だ。戦時中、私たちは鳴上島における渡積島漁師たちの活動を制限してきた。ここよりその制限を正式に解除しよう。だが収穫を渡積島に持ち帰るには、私たち鳴上島の税法にのっとって税を納めてもらう必要がある。いいでしょう。ですが、鳴上島付近で漁をする方に対し、天領奉行による庇護を約束してください。彼らにもし治安問題による損失があった場合、天領奉行が率先して解決をお願いします。それは約束しよう。協約の中にも載せる。天領奉行がいる限り、彼らに危険はない。Ouais, mais j'ai pas... なんかうまくいってるみたいだな。それから人員の往来と常備軍の所属問題についてだ。以前までは我々が渡積島に行こうが、渡積島の人間がこちらに来ようが、厳重な尋問を受けてきた。その結果、お互いの交流がますます減り、島々の間で商売をする商人もほとんどいなくなってしまった。戦争が終わった今、双方の貿易取引を担当する商人を社奉行から何人か選ぶことを提案する。貿易取引はお互いに意思疎通を取らなければなりません。双方の商人に参加させるべきです。社奉行に完全に委ねることはできません。だが私の知る限り、渡積島は現在あらゆる種類の物資が不足している。社奉行による統一管理はお前たちにとってもいいことだろう。物資の不足についてはこちらが対処します。ご心配なく。それに渡積島は資源が豊富なため、多くの商人がここへ来たいと願っています。ましてやこういうことは上里家と相談するべきこと。天領奉行はここまでの権能は持ち合わせていないはずですよね。だったらひとまず治安について話そう。単刀直入に話すが、渡積島の治安部隊を天領奉行の管轄 Ouh, là, c'est un truc qui va être compliqué. 当分の間、それは不可能なことです。不可能なことなどあるまい。天領奉行が稲妻の治安を管理している以上、渡積島をこのまま例外にするわけには。卑劣な九条家め、貴様らはファディと結託し、俺たち渡積島の全てを奪おうとしてるんだろう。 Voilà, et il commence déjà. 野郎ども、九条家を信じるな。俺に続け。九条様を守れ。 Oh ouais, moi je me mets en plein milieu de la... 第16条、いやいや67条か、それとも73条。どれを使えばいいんだよ。 Ah, tu te bats pas contre les soldats, tu te bats contre... ここみ
状況は虎の巻の第何条を使えばいいんだ？Bon, 最後の一条です。しかしあなたたちが手を出す必要はありません。ただかつ状況が変わりました。あなたたちは横で待機してください。ご安心を。あなたたちの思いは理解しています。後のことは私に任せてください。九条さん、このことについて我々渡積島に説明をしていただけませんか？ああ、少し待ってくれ。全員私の調査が終わるまで手を出すな。お前たち二人こっちに来い。 Ah, ces deux-là faisaient vraiment ça avec les Fatui. Il me fait un clin d'œil. Tu fais un clin d'œil à Hitler. Tu le dragues, c'est bon. いえ、お前たちは本当にファドゥイと結託しているのか？それは結託とまでは。何人かのファドゥイたちが渡積島との戦争を引き延ばすために共に協力しようと言ってきたんです。それでどうせ害もないと思ったので。ですが私たちは同意したわけではありません。ただ彼らに渡積島で大暴れをさせてから状況を判断しようと。九条様、私たちは彼らと結託なんてしていません。ただ少し前に一度話をしただけです。それがなぜ渡積島の人に知られたのかは分かりませんが。もういい。戻って罰を待つんだな。何がどうあれ、そいつらはファデュイだ。奴らが私たちにしたこと、もう忘れたのか？ C'est vrai, il comprend. 協力どころか、最初から関わり合いを持つべきではない相手だ。奴らの目的は何だ？ファドゥイの主力はすでに稲妻から撤退しました。私たちを訪ねたのは彼らの親分の敵討ちをするためだったようです。Ah, あの女の部下か。復讐を果たし、稲妻をまた混乱に導こうとしているのか。 attends, quoi? Elle est encore vivante? 私が奴らを全員 Quoi, elle est encore vivante? この Non. 件に関しては確かに我々の問題だ。すまない。私の管理不足でこのような局面をもたらしてしまった。今一度和平交渉を続ける機会を。もちろん九条さんがこのことをうまく処理できると信じていますよ。ですが自分たちのことですら管理の行き届いていない天領奉行に渡積島の治安を預けるのはいささか不安が残ります。返す言葉もない。この議題はひとまず置いておこう。天領奉行の管理改善を済ませてからまたきちんと話し合いの場を設けさせてくれ。商人に関することは私も社奉行と相談し、双方が参加できるようにする。なんだか九条サラの勢いが一気に弱まったな。これで交渉がうまくいくはずだ。まさか渡積島の軍師が戦いだけでなく交渉にも秀でていたとは。次会う時はまたこうして座りながら話し合いをしたいものだ。戦場でのお前は厄介すぎる。今日はここまでにしよう。私も戻って天領奉行の内部問題について徹底的に調査しなければならない。ファデュイの拠点はすでに私たちが潰しました。もうすぐ彼らから支援の要求連絡が入るでしょう。相手に感づかれないよう、まずは彼らに従い、現れたところを一網打尽にすることをお勧めします。考えておく。感謝する。では私はこれで。次また会おう。三五宮様、我々は渡積島に戻ってからにしましょう。 Ah, voilà. Bon. Il est quelle heure? Oh, putain, c'est trop bien. Ah, c'est bien fait la table par contre. Ah, voilà. Mais il a plus de pourparlers. Merde, c'est fini les pourparlers. Je suis là et j'attends pour les pourparlers. Kokomi! 三五宮様、すべて知っていたのですか？あなたたちが事を起こした原因、
すでに聞いています。天領奉行が信じられないため和平交渉をせず戦い続けたいのでしょう。結果から見ると確かに当てずっぽうで彼らの陰謀を見抜くことができました。ですがあなたたちのやり方を認めるわけにはいきません。しかし三宮様、我々は多くの仲間を犠牲にしてきました。このまま足を止めてしまったら今までの努力が無駄になるのでは。このまま戦争を続けることを望みます。私が犠牲になっても構いません。完全な勝利を得られるのなら。あなたたちの考えも理解はできます。ただしその考え方で他人を巻き込むようなことはしないでください。戦時中悲しい出来事が多々あった反面勝利の味も経験してきました。あなたたちにとっては戦意をかきたてる経験だったでしょう。ですがあなたたちの見えないところで毎日苦しい思いをしながら生きてきた人々もいたのです。渡積島の人々が平和を願うのは一人一人が戦争にたくさんの力を費やしてきたからです。彼らはもう疲れ切っています。あなたたちをもう一度あの日々に戻すわけにはいきません。しかし私は。分かっています。すべてあなたたちのせいというわけではありません。私の考え不足でした。あなたたちに戦う意志を持つよう伝えたのにそれをどう手放すか教えなかったのは私です。三宮様のせいではありません。私たちの身勝手が招いたことです。何にせよ軍法による処置を受けます。はい。では処置を言い渡します。さあ今日より秘密軍隊を設立することに決めました。渡積島の安全を守り一切の危険を島から遠ざけてください。そしてあなたたちと同じ考えを持つ者の加入を許します。ですが訓練は非常に厳しいものになるためしっかりと頑張ってくださいね。三宮様、それはどういう。今回の交渉から見て九条家も当分の間は平穏を保てないでしょう。平和を望む者もいれば戦争を望む者もいます。渡積島が平和を望んでいるとはいえ自分たちを守るくらいの力は必要です。あなたたちにまだ戦う意志があるのなら今日から厳しい訓練を受けてもらいましょう。一人一人が戦いの場で幕府の武士を2人やっつけられる程度になるまで。ありがとうございます、三宮様。では五郎のところで訓練を申し込んでください。今後は何が起きようと自分勝手な行動は許しません。もし次またこのようなことがあれば理由を問わず弁解の余地がないことをお忘れなく。かしこまりました。今後は精一杯訓練に励みます。こんな機会を与えてくださり誠にありがとうございます。では私たちは五郎様のところに行ってきます。やっとこれで適切な解決ができました。なんだかまたエネルギーが減り始めたような気が。一緒に秘密基地へ行って休みませんか？ Encore la cachette, elle est sérieuse. Si c'est la cachette, je vois qu'une seule personne que ça te fera plaisir. Hein. Non. Voilà, direction la cachette. Kokomi? Ah mais Kokomi, ah t'es là. Je pensais pas. Je qu'elle était dans la cachette. ご苦労様でした。あなたのおかげで渡積島はまた平和を取り戻せました。はい、
ゆっくりと回復しています。しばらくすれば完全な状態に戻れるでしょう。やはり人の多い場面は苦手です。以前よりはだいぶ進歩しましたが、それでも人が多くなると少々慌ててしまいます。交渉などは今度から五郎に任せるとしましょう。そうでしょうか。でも荒人神の巫女としてはまだまだ力不足が否めません。以前は勝つことだけを考え、渡積島の安寧を維持し、一人一人が楽しく生活できることを望んでいました。しかし今になってそれだけでは足りないことに気づいたのです。人の願いは千差万別、幸福の基準も無論異なります。私の歩むべき道はまだまだ長いようですが、問題ないでしょう。一息に歩けないというのならゆっくりと歩いていけばいい。今の私はまだまだ未熟者ですので、もう少しだけ渡積島に残り。 Oh là, c'est une demande à rejoindre ma team là. Ah ouais, mais à chaque fois c'est toujours les patrons comme ça. Restez avec moi. Et voilà, on a eu les primogèmes. Je peux pas m'asseoir ici. Ah si, je peux m'asseoir, voilà. Bon, j'espère que cette vidéo vous aura plu. Je m'excuse pour le fait que la vidéo va pouvoir... Vous avez une partie en anglais et une autre en japonais, parce que vu que je ne jouais pas à Genshin sur PC, mais que je faisais à partir de la PS4 et j'allais sur mon PC que sur la boutique. Donc voilà. Cette fois-ci, ça va être un peu de changement pour les histoires, pour les escapades. Il va principalement avoir ça sur sur le PC. Et d'un côté, ce sera ce sera la seule partie de la vidéo comique qui aura un filigrane. Parce que j'ai dû couper la première partie de l'acte et la mettre la dernière. J'espère que cette vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à liker, commenter, partager, à vous abonner. C'était RCR Sajoche et on se retrouve prochainement dans une prochaine vidéo. Allez, ciao!